Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hmo no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hmo no ntawm kuv Meej xeem Tsab no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hmo no yuav los tham txog me ntsis txog ntawm hais tias peb ua neej nyob es tus neeg muaj tus neeg pluag es luag coj li cas, tus neeg muaj luag coj li cas luag thiaj li muaj, ho tus neeg pluag yus coj li cas yus thiaj pluag. Ob lub hlwb, lub hlwb ntawm tus neeg muaj thiab tus neeg pluag es xav sib txawv li cas los peb mloog ua ke mus ua ntu zus, tej zaum kuj yuav hloov tau koj lub neej me ntsis thiab. Qhov ib ntawm tus neeg muaj, nws yuav xav hais tias, tus neeg muaj txoj kev xav mas nws yuav xav hais tias lub neej yav pem suab yuav ua li cas yus thiaj li muaj noj muaj haus, yuav ua li cas tej kwv tej tij thiaj li huab hwm yus, yuav ua li cas tej phooj tej ywg luag thiaj li ntshaw yus lub neej, lub teb lub chaw luag thiaj li ntshaw yus lub neej, thiab yuav ua li cas tej me tub me nyuam loj zuj zus lawm, yus los lub hnub nyoog laus zuj zus lawm, yuav ua li cas yus lub neej thiaj muaj nyiaj muaj txiag thiaj li coj yus poj niam me nyuam thiab yus niam los yog tias yus txiv mus rau qhov tau zoo lub sij hawm thaum laus. Yuav ua li cas thiaj muaj tsev vaj tsev zoo, yuav ua li cas thiaj muaj tsheb caij na. Cov neeg muaj nyiaj mas cov neeg muaj nyiaj lub hlwb xav mus li no, ho cov neeg txom nyem ces lub hlwb nws yuav xav mus li no. Nws kuj xav hais tias o yus no khwv npaum no tsis muaj thiab yus tsis muaj lub laj lim plab plaws, tsis muaj lub tswv yim mus khwv lawm, ces lam khwv hnub noj hnub khwv hmo noj hmo xwb. Nws tsis tshua xav txog lub neej yav pem suab pes tsawg. Hnub no mus khwv ib hnub los txog ces nws tsuas los nyob noj pw lawm xwb, noj hmo tas da dej tas pw xwb, nws tsis muaj qhov nyuaj nyuaj nws lub siab thiab tsis muaj qhov xav ntau ntau txog lub neej yav pem suab. Vim hais tias tus neeg txom nyem mas nws qhov ib ces yeej vim yog tias yus tsis muaj nyiaj yom, tab sis txhua leej txhua tus nco ntsoov no ib tsoom me tub ntxhais hluas phooj ywg txhua leej txhua tus, peb ua neeg nyob pib ntawm lub xoom tuaj mus tag nrho txhua leej txhua tus na, tsis muaj ib tug neeg hais tias nyob nyob es cia li muaj nyiaj, tab sis txhua leej txhua tus taab xoom tag nrho xwb. Tab sis ntawm ob tug neeg no txoj hau kev thiab lub hlwb xav sib txawv tsis sib xws na. Ua li tas hais tas los pas tas na yom, tus neeg muaj mas nws tos nws ho muaj no nws lub hlwb nws yeej xav mus rau qhov uas deb dua thiab nws xav mus rau nws lub hom phiaj mas nws yuav deb dua. Ho tus neeg txom nyem tos nws ho txom nyem los nws lub hom phiaj nws xav mus tsis deb na, nws xav mus luv luv thiab tsawg tsawg xwb yom. Vim li cas peb ho tus txom nyem ho txom nyem ua luaj, tus muaj ho muaj ua luaj? Vim tias tus muaj ces luag khwv mus rau sab muaj ne, tsis hais ua lag ua luam los ua thu la kij loos thwm ua dab tsi los luag tsis ntshai poob peev, luag xav tias peb ua neeg nyob thaum yus txom nyem yus yeej tsis muaj nyiaj. Txawm tias koj muaj li 1 lab kij koj muab loos thwm ua qhov no lawm, txawm tias poob los los kav liam yus mam los khwv dua. Tab sis nco ntsoov hais tias peb phab tes no na, thaum koj muab koj phab tes no tsaus rau hauv thoob dej lawm, koj muab coj los tuav no zog mas hais tias koj nyem tsis tau dej, dej tsis nyob ntawm koj txhais tes. Txawm tias tsis nyob ntawm koj txhais tes los koj txhais tes twb tseem ntub dej na. Nws zoo li ntawd mas peb ua neeg nyob yog hais tias yuav loos thwm ua dab tsi, koj yuav nqis tes ua dab tsi, koj yuav tsum nqis tes ua kiag, koj txhob muab xav tias lwm hnub lwm hnub xwb. Koj muaj me koj kuj nqis peev rau yam me ua ntej peb ua neeg nyob es koj lub neej thiaj li sawv tau, thiaj li txawj loj hlob zoo li tsob ntoo, thiaj li txawj loj hlob zuj zus tuaj mus. Zoo li yam li ib tsob ntoo yuav tuag dej, koj pheej xav hais tias tag kis mam ywg dej rau, tag kis koj tsis nco qab, nag kis koj mam ywg ces tsob ntoo ntawd yuav tos tsis tau, tsob ntoo ntawd yuav tuag mus. Kev ua neej nyob los ib yam, koj xav hais tias koj yuav ua yam no, no ces koj muaj peev li cas koj nqis tes li ua yam ntawd mus, ua me tuaj mus rau qhov loj, nce ib tug theem ntaiv zuj zus, ib qib qib zuj zus tuaj mus. Tsis yog tias nyob nyob peb cia li nce mus rau tus saum kawg kiag yeej tsis tau na. Mas koj pib xoom tuaj mus, koj hnub no koj xav tias koj yuav ua yam no koj nqis tes ua kiag, tau thiab noj thiab tsis tau thiaj paub. Tsis tau los mam hloov rau lwm txoj, tsis tau lig rau koj vim tias lub neej yav pem suab tshuav ntev ntev. Ho yog tau no ces koj lub neej kuj sawv kiag, koj kuj tsis txhawj nrhiav noj nrhiav haus. Tos li cov neeg muaj ho ib txwm muaj muaj muaj, ho cov neeg txom nyem ho txom nyem tas li ho muaj tsis tau, vim ob txoj kev xav sib txawv li no. Mas ntawm no kuv xav los nqua hu rau peb ib tsoom Hmoob tub ntxhais hluas, cov uas niaj hnub no nej tab tom xav hais tias nej yuav ua yam twg yam twg, yuav ua dab tsi dab tsi. Koj xav koj nyiam online, koj nyiam kas qhab kas khais, koj nyiam thu la kij dab tsi, koj xav lawm koj yeej meem ua, nqis tes ua na hnub no. Peb ua neeg nyob mas koj txhob mus pw pw xam rau lwm tus coob dhau thiab koj tsuas yog pw xam rau cov neeg uas koj ntseeg siab thiab cov neeg uas lawv ntxim lawv yuav hais lus txhawb koj lub dag lub zog, koj mam hais qhia cov ntawd xwb koj yuav ua dab tsi. Koj txhob coj mus piav qhia koj tej phooj tej ywg cov uas twb tsis xoo piav los koj mus piav rau ces lawv tias ub, thaum ntawd lawv mloog kiag koj piav tag nrho ces lawv xav tias yog tias yuav txhawb koj lub zog kom koj ua tsam hnub koj muaj nyiaj lawm koj ho saib tsis taus lawv thiab koj ho tsis hlub lawv, lawv txaj muag lawm no ces lawv txo koj na. Lawv txo koj, lawv yuav txo koj, lawv yuav hais rau koj hais tias ub txhob ua, tus no, thaum ub peb twb muaj ib tug zoo li no li no, peb twb pom ib tug zoo li no li no ua nws twb tsis tau noj, ua ces poob peev muaj qhov xiam xwb tsis muaj qhov tau no ces, o yog thaum no ces ua rau koj los pw xav ces koj xav muaj ntau txoj hau kev tawm, ob txoj kev xwb ces ua mus ua los ces muaj ntau ntau txoj hau kev tawm li no na ces koj tsis paub yuav xaiv li cas, koj muaj ob peb lub siab lawm, ib lub xav tias ub nqis tes ua kiag yam no, ib lub kuj xav kiag tias ub ua kiag tsam ib pliag kuv qhov nyiaj ho poob tas ho tsis tau no ces ua rau koj tsis ntseeg, koj rov qab tsis ntseeg koj tus kheej na. Mas peb ua neeg nyob mas nco ntsoov na, txawm hais tias koj yuav ua dab tsi los koj tsuas tham qhia rau tus tib neeg uas koj ntseeg tau hais tias nws yuav txhawb tau koj lub dag lub zog thiab yuav pab tau koj, koj piav rau tus neeg ntawd xwb, ces yuav li ntawd xwb. Tab sis koj yuav tsum ntseeg koj tus kheej tshaj plaws. Yus ntseeg yus tshaj plaws, txhob mus ntseeg luag ntau dua. Yus ua mus nco ntsoov tias yus txiav txim siab yus ua mus lawm txawm hais tias yuav tau thiab tsis tau los yus thiaj tsis tu siab rau leej twg vim tias hnub ntawd yus txiav txim siab zoo zoo lawm. Ces peb ua neeg nyob luag tus neeg muaj tau luag ho muaj los luag yeej khwv dua thiab. Luag yeej khwv dua thiab luag lub hlwb yeej siv hauj lwm ntau dua, luag pw sij hawm yeej tsawg dua. Tos cov txom nyem yuav ho txom nyem los vim tias ib, yeej tau zoo zog, kuj yog hais tias koj mus khwv rau nruab liaj nruab teb tab sis koj tsis mob hlwb, koj lub hlwb tsis sab ne, koj tsuas hais tias mus txog teb nthua nplej tej tas ces nplej qoob loo zoo ces koj so tos sau nplej, koj yeej paub zoo zoo lawm yom. Ces koj yeej tsis muaj lub hlwb yuav xav mus ntau ntau tsav ntau yam txog lub neej yav pem suab ces koj kuj tsis mob hlwb pes tsawg no na. Mas ntawm no kuj xav thov hais tias txhua leej txhua tus yom, kuj yog tias koj ua liaj ua teb ua dab tsi los puam chawj tab sis nco ntsoov hais tias ua dab tsi rau siab ntso, ib leeg muaj ib lub hom phiaj. Peb ua neeg nyob mas yuav tsum muaj hom phiaj na. Yog tias hnub twg koj yog tus neeg uas koj tsis muaj hom phiaj lawm ces hnub ntawd koj yog tus neeg uas koj nce theem ntaiv los yog koj nce caum koj txoj kev npau suav koj lub hom phiaj qeeb qeeb. Peb ua neeg nyob mas koj txhua tus koj yuav tsum muaj lub hom phiaj cia rau pem hauv ntej, mas koj caum koj tus npau suav, es koj rau siab tiag caum koj tus npau suav txaum koj lub neej yav pem suab. Yuav ua li cas yus tej me tub me nyuam thiaj li tsis txom nyem li yus lawm? Yuav ua li cas nrhiav txoj hau kev? Yuav ua li cas yus tus tub los yog yus tus ntxhais thiaj tsis txom nyem thiaj tsis ntshaw luag lwm tus noj lwm tus hnav li thaum yus ntshaw ntshaw? Koj tsum xav li no, mas thiaj ua ib qho phalas los rau koj lub siab lub ntsws thiab ua ib qho phalas los rau koj tus kheej, koj thiaj li muaj lub dag lub zog txhawb koj tus kheej, kom koj muaj lub dag lub zog khwv. Thiab koj yuav tsum ntsia hais tias nyob rau hauv nej lub zos nej lub nroog, nyob rau ntawm nej ib txheeb tsam nej tej kwv tej tij tus twg lub neej muaj dua es luag coj li cas cas luag lub neej ho muaj dua, koj yuav tsum xyaum. Koj txhob mus xyaum cov nej hnub nyob txog caij mus ces mus, txog caij los ces los nyob xwb. Koj txhob xyaum cov ntawd, koj xyaum tus uas mus ntsia tus uas lub neej zoo dua thiab tus lub neej muaj nyiaj dua, es koj xyaum nws, koj saib saib nws ua dab tsi, nws pw sawv lig lig los yog tias pw sawv ntxov ntxov, es tsawg moos luag mam pw hauv lawv tsev neeg muaj muaj ntawd, mas koj yuav tsum xyaum phas nyam coj li lawv ua li lawv mas koj lub neej thiaj li vam meej. Koj caum tsis cuag lawv los koj lub neej yeej muaj noj muaj haus, yeej tsis ntshaw thiab yeej zoo dua luag lwm tus lub neej. Nws zoo li ntawd na peb ua neeg nyob na. Ces cov muaj ces thiaj muaj tas li, ho cov txom nyem ces thiaj txom nyem tas li, ces vim tias peb los poob rau qhov no lawm. Ces txij hnub no tod yog tias koj yog ib tug neeg uas koj hloov tau koj txoj hau kev no, ces koj lub neej yeej kom tsis muaj, kom yuav xeem luag lub neej mas xeem tsis tau, tab sis koj yeej muaj noj muaj haus zoo dua lwm tus lub neej na. Mas peb ua neeg nyob mas yus yuav tsum xyaum ua ib tug neeg nquag, ib tug neeg uas xav txog yus lub hom phiaj, xav txog txoj kev npau suav, saib tag kis koj yuav ua dab tsi dab tsi, yuav tsum xav txog qhov no yog qhov thib ib. Yog thaum koj xav li no koj ham maj mam khwv mus khwv mus zoo yam txoj kev uas koj mus ham pom dav zus dav zus, ham pom lub ntiaj teb no dav zus dav zus, ces koj ham pom kev khwv nyiaj dav yus dav zus. Nco ntsoov tias yus yuav tsum mus caum yus txoj hmoo, txhob tos yus txoj hmoo los cuag yus na. Koj tos txoj hmoo los cuag yus xwb ces qeeb heev. Txawm tias koj yog tus neeg muaj hmoo npaum cas los yuav qeeb heev. Nco ntsoov tias yus mus caum yus txoj hmoo, qee qhov koj mus caum koj txoj hmoo, qee qhov koj mus ua tau ntau los kuj ntau, tau tsawg los kuj yog tau lawm, zoo dua tsis tau na. Ces peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hmo no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog coj me ntsis no coj los piav rau koj hais tias hnub no koj yog ib tug neeg zoo li cas. Yog koj yog ib tug neeg uas koj muaj hom phiaj muaj kev npau suav lawm, yeej meem nqis tes ua, txhob ntshai, nqis tes ua mus. Yav tas los yus yeej yog ib tug neeg uas tsis muaj dab tsi yus twb nyob tau, ua cas hnub no es yus muaj nyiaj npaum no koj yuav muab loo thwm ua qhov no, es yog koj ntshai tsam poob peev lawm es yus ho nyob tsis tau, yus yeej nyob li qub xwb na. Xav kom sawv daws nkag siab li ntawd. Koj yog hnub no koj yog tus neeg muaj kev npau suav lawm, yeej meem caum koj txoj kev npau suav tiag. Txhob tag kev cia siab, txhob mus ntseeg ntseeg luag lwm tus hais koj. Luag paub tias koj yuav tau noj ces luag rhuav koj xwb na. Muaj ib co neeg mas lawv paub tias koj yuav tau noj ces lawv khib lawv rhuav koj, lawv tsis pub koj ua na, kwv tij los ib yam nkaus. Ces yus yuav tsum ntseeg yus tus kheej, yus tus kheej thiaj yog tus lam ib, yus yuav tsum ntseeg yus tus kheej tshaj plaws. Xav kom sawv daws nkag siab li no xwb. Hmo no nyob zoo, ntawm no kuv yog Meej Tsab, kuv kuj thov ncaim nej li no yom. Lwm zaus muaj dab tsi sau ntawv tuaj tom no peb mam tham dua. Xav kom los qhia dab tsi, qhia txog kev ua neej los yog kev hlub kev dab tsi los sau ntawv tuaj kuv mam rov qab los tham dua na. Bye.